Gott es goot, amen. Un daut jeit scheen, wan wie kjennen soo toopkomen un onse Frind hia seenen un niee Frind moaken. Un bloos seenen, woo onse Famielje jrata woat un woo wie ons kjennen eena met dän aundren uttuschen, woo wie kjennen Help sennen, eena fa dän aundren. Soo, mie es daut werkjlich scheen, daut ekj hia sie vondoag. Un ekj frei mie sea, daut Gott ons de Jeläajenheit jäwen deit, daut wie kjennen toopkomen un woo wie kjennen am aunbäden, woo wie am kjennen lowen, am priesen, un woo wie kjennen bloos ver am komen un ons gaunzet Hoat opmoaken un sajen: Gott, dit es fa mie daut jeit vondoag, un Gott, ekj weet, daut du hast aule Auntwuaten, du hast aules, waut mie fälen deit, hast du. Un hee woat ons daut jäwen, un Gott es emma reed, hee es emma doa fa ons, un hee halpt ons, daut wie kjennen aun onsem Läwen wieda gonen. Wie haben aul een poa Mol jekjikjt, ooda wie fangen aun met kjikjen, woo wichtich daut es, daut wie aus Elren, daut wie een goodet Väabilt sent, daut wie goot räden von onse Kjinja, un wan wie oba nich doonen, waut daut kaun een Fluch opp an brinjen, waut daut kaun an jebungen moaken, ooda jebungen hoolen, un wan wie seenen, woo wie kjennen frie woaren. Un wie kjikjten uk eenjemol, daut wie nich wieda wajch komen en onsem Läwen es, wäajen daut onse Vergangenheit well ons fausthoolen, un wie läwen veleicht en de Vergangenheit bennen, enne Städ daut wie en Gott siene Jäajenwuat läwen doonen, un wie wudden sajen: Ekj well wieda wajch gonen en mien Läwen. Vondoag docht ekj, wie wellen een kjlien bät kjikjen, waut daut meenen deit un woo daut loten kaun, wan wie frie sent fa Jesus to läwen. Un ekj weet nich, aus jie noch mol no aundre Kjoakjen foaren, aus jie noch mol aundre Lied besieekjen doonen. Mie es daut sea scheen, noch mol rutfoaren un aundre Kjoakjen besieekjen. Un ekj well junt vetalen, veleicht 12 ooda 13 Joa trigj schauft ekj fa een Guy, schauft ekj fa een poa Lied. Un see wieren Farma, un hee wia eena, waut doa enne Kjoakj väl schaufen deed. Un hee wia een von en äare Kjoakjen aunjestalt, waut doa rutfoaren deed un väl en aundre Kjoakjen prädjen. Un hee säd, hee fua uk foaken enne States no eene Kjoakj, waut doa bloos de dunkle Menschen wieren, waut de Näaja wieren. Un hee fua doa han un hee wia met an un hee säd, wan dee Gott lowen, wan dee Gott aunbäden deeden, dan wort am meist Angst doabennen. Oba dee wieren frie, säd hee. Dee jeewen met aules, waut see hauden. Un ekj docht, wie sent eene aundre Kultua, oba weet jie, Gott haft ons frie jemoakt. De Bibel sajcht ons von, en Johanes Kapitel 8, Varsch 36, sajcht daut, wan de Sän ons frie moaken deit, dan sent wie werkjlich frie. Un ekj well ons bloos sajen, daut du un ekj, wie sent frie, toom Gott aunbäden, toom am lowen, toom am priesen. Wie sent frie, toom fa am to läwen. Un ekj well nu aul sajen, waut ekj well haben, waut wie wellen behoolen. Un dan woa ekj trigjkomen, daut noch een poa Mol mea sajen, soo daut wie daut behoolen kjennen. Ekj säd ieescht aul, ekj kaun vondoag mien Mensaje en 30 Sekunden ooda weinja prädjen. I don't know. Aus irjentwäa, noch haft never wäm jehieet, dee sajcht, de Mensaje es väl too kort jewast. Meist sajen see, wia een bät lang. Ekj weet, eene Tiet, dan kjrieech ekj, säden see väl: Hey, du prädichst too lang. Un de Jugend jleicht mie mol sea. Un ekj hop, dee dan haben, oba wäajen ekj nich soo lang prädjen deed aus aule aundre. Un dan lota säd somebody, daut wia bloos wäajen ekj soo schentlich soo pienlich vetalen deed. Ekj haud väl mea jesajcht aus some aundre, oba ekj deed soo pienlich, dan kjeem daut soo kort väa. Oba hia es de Punkt, hia es waut ekj well haben, well sajen. Weet jie, wan wie frie sent fa Jesus to läwen, daut es een Unjascheet, aus wan ekj mott fa Jesus läwen. Wan ekj ut Leew fa Jesus läwen well, ooda doo, daut es aundasch aus wan somebody sajcht, du motst. Un wie woaren lota daut bät dolbräakjen seenen, woo daut loten deit. Oba daut es, wan wie frie sent, un wie sent frie, wie kjennen met Frieheit, wie kjennen frie fa Jesus läwen. De Froag, waut ekj hab, daut es, sent aule Menschen frie? Sent de Menschen frie, dee, waut du un ekj kjanen doonen? Sent dee frie, ooda sent dee noch jebungen? Un ekj jleew, wie wudden sajen, nich aule Menschen sent frie. Oba ekj well nich bloos sajen, de Frieheit, ooda daut wie kjennen frie woaren, de Pries es aul jetolt. Jieda eena, waut vondoag läwen deit opp disen Ieedbaul, dee kaun frie woaren un frie sennen, wäajen de Pries es jetolt. Un nich aule Persoonen, dee wie kjanen, dee läwen en dise Frieheit. Wie seenen vondoag noch väl, dee sent jebungen, dee sent faust, dee weeten nich, woo dee wieda läwen kjennen, wäajen dee sent jebungen, dee sent faust. Un ekj docht aun, wan wie bloos kjikjen doonen, waut doa rom jeit en de Welt, du un ekj en daut Launt, wua wie wonen, dan wie sent frie, wie haben de Frieheit, fa Jesus to läwen. Wie haben de Frieheit, onsen Gloowen uttoläwen. Wie haben de Frieheit, gonen onsen Gloowen mettodeelen met aundre, waut nich aule Christen haben. Wie haben vondoag Breeda un Sestren, waut doa wieda aufläwen doonen, waut nich en dise Frieheit läwen kjennen. Dee haben nich de Frieheit von daut Launt, waut du un ekj haben, om fa Jesus to läwen. Wan dee daut enwoaren, daut du eena best, dee Jesus nofoljen deit, daut kaun äa Läwen kosten. Un du un ekj läwen vondoag hia en Cuauhtémoc Area, wua wie frie sent. Nä, mea es daut, ons President, dee es een Christ. Hee wudd ons Moot moaken, hee wudd sajen: "Läw fa Jesus, Gott deelt de goode Norecht met, wiels wie sent frie. Wie läwen en een Launt, wua wie onsen Gloowen frie utläwen kjennen." Un doajäajen hab wie väl, ekj kjikj een bät no China, doa sent aundre Lenda un de arabische Lenda, waut doa nich dise Frieheit haben von daut Launt. Oba dank Gott, daut even dee, waut doa Jesus Christus haben, en an selfst sent see frie. See sent frie, wäajen Jesus haft an frie jemoakt. Un soo nich aule Persoonen sent frie, oba du un ekj, wie sent vondoag frie en daut Launt, wua wie läwen. Wie kjennen fa Jesus läwen. Un woo scheen, daut wie kjennen en dise Frieheit sennen un daut wie kjennen fa am läwen, daut wie kjennen am deenen. Waut ekj well vondoag junt uk sajen, daut wie kjennen hia en dit Launt läwen en de Frieheit, waut wie haben, daut kost jemaunt een Pries. Daut wie kjennen frie rutfoaren, daut wie nich brucken en Angst läwen. Jemaunt strenjt sikj aun un dee schauft doafäa no, daut doa woat dise Frieheit sennen, daut doa woat de Autorität sennen, daut doa woaren de Dinja rajcht gonen, soo daut wie kjennen frie läwen. Un ekj docht, daut aun ons jeistlichet Läwen auntopaussen vondoag, waut je, daut du un ekj kjennen frie sennen, daut wie nich jebungen sent, daut wie onse Henj kjennen opphäwen, daut wie kjennen, waut emma wie wellen, daut wie kjennen fa Jesus läwen, jemaunt kost daut väl. Un ekj well ons bloos denkjen halpen vondoag, du hast kjeene Frieheit onen, ooda du hast kjeen frie sennen onen daut daut waut jekost haft. De Bibel sajcht ons, daut wie wieren jebungen, daut wie wieren faust un wie wieren nich frie. En Galata sag wie, woo emma wada, woo daut Volkj trigjgonen wull un daut wull unja däm Jesaz gonen un daut wull doa sennen, wua daut faust wia. Un ekj well läsen, ea wie wieda gonen, en Galata Kapitel 5, Varsch 13 bat 14. Doa hab wie Varsch, waut wie aul jehieet haben, oba dee räden bloos to ons un dee räden to mie. Un daut sajcht, wan jie ne Bibel doa han, dreit doa han, wan jie een Phone met han, jie ne Bibel doa, kjennen jie daut doonen, lota woa ekj kjikjen komen, sennen aus jie vescheren nich aun Facebook ooda sest wua sent, ooda daut jie vescheren june Bibel sent. Galata Kapitel 5, Varsch 13. Daut sajcht soo dit doa: Breeda, junt haft Christus to Frieheit veholpen. Bloos brukt de Frieheit nich, daut Fleesch dän Wellen to loten, deent eena däm aundren en Leew. Wäajen daut gaunze Jesaz es met een Wuat toopjefot: Du saust dienen Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Un wan jie junt unjarenaunda bieten un derchhoolen, seet doano, daut jie junt nich unjarenaunda en de Grunt brinjen. Wie wellen besonda aun dän ieeschten Varsch kjikjen, daut sajcht, Paulus schrift hia to de Christen, hee schrift nich to de Welt, hee schrift to de Christen, hee sajcht: Breeda un Sestren, Christus haft junt to Frieheit veholpen. Daut wie kjennen Frieheit sennen, daut wie kjennen frie sennen, Christus, Jesus haft dän Pries jetolt. Un ekj well ons vondoag bloos denkjen halpen, daut Jesus Christus kost daut väl, dän Pries to tolen, soo daut wie kjennen frie sennen, daut wie nich brucken unja daut Jesaz sennen, daut wie kjennen frie sennen. Un ekj well bloos han, du saust met mie toop trigjkomen. Wie wellen kjlien bät kjikjen, waut daut werkjlich kosten deed. Weet jie, ekj stal mie emma dit Bilt väa, un daut es dit. Ver Gott dise Ieed moaken deed, ver Gott Menschen moaken deed, dan wia Gott, Voda, Sän un de Heilja Jeist, dee wieren toop un daut wia bloos ne goode Tiet, wäajen see sent perfekt, see sent em Himmel, see sent doa, wua daut scheen gonen deed. Un een Dach sajcht Gott: Wie wellen Menschen moaken. Un hee moakt de Ieed, hee moakt ons Menschen, hee moakt de Menschen, wiels dee en Sind faulen doonen, even bat dän Dach, weet jie, ekj jleew, see kjikjten rauf un see säden: Kjikj mol, woo schmock daut loten deed. Kjikj mol, woo jlekjlich dee sent. Wäajen Adam un Eva, wiels see en dän Goaden wieren, see wieren frie. See wieren gaunz frie. Un wie seenen, woo Gott raufkomen deed un see spazieeden, eena met dän aundren, wäajen doa wia nuscht, waut doa vestoaken wia. Soo, see wieren frie, oba Sind kjeem doa nenn, un dan säd Gott: Ekj hab een Plon. Ekj hab, waut ekj woa doonen. Ekj weet, waut ekj woa doonen, om dise Frieheit trigjbrinjen, daut wie wada woaren kjennen frie sennen fa am, daut wie woaren frie fa am läwen kjennen. Un daut es waut see plonen deeden. Ekj stal mie väa, see sauten doa toop un säden: "Woo woa wie daut doonen? Waut es doa?" Un dan opp eemol sajcht Jesus, Jesus sajcht: "Weetst waut? Ekj woa raufkomen. Ekj well raufkomen no dise Ieed. Ekj well dän Pries tolen, toom an loskjeepen von de Sind, wua see jebungen sent." Hia es de groote Unjascheet. Un vondoag dän Dach, wan wie rom, wua emma wie sent, wie hieren väl dit Wuat: "Ekj mott", nich soo? "Ekj mott Klock 7 no de Oabeit foaren. Ekj mott", besonda dee waut wie jinja sent, "ekj mott Klock 10 em Bad sennen, ooda ekj mott Klock 10 tus sennen, ekj mott." Wie motten aules. Weetst du waut ekj meen? Un enne Städ wie kjikjen un wie wudden sajen daut ekj kaun. Weetst du, Jesus, ooda Gott säd nich to Jesus: "Du motst." Jesus säd: "Ekj well." Un ekj well vondoag han daut wie wellen onsen Denkjen endren, daut wie nich woaren emma sajen: "Ekj mott." Weetst du, ekj mott Sindach no de Kjoakj foaren, ooda ekj mott noch to Jebädsstund foaren, ooda ekj mott noch doa. Wan daut ons es, wan wie dän Wajch läwen, dan sajcht mie daut, daut wie sent nich frie. Weetst du, woo scheen, jo, ooda woo hieet sikj daut, wan diene Kjinja veleicht aunkomen un sajen: "Na, wuarom mott ekj aul wada dit doonen?" Ooda wan dee aunkomen un sajen: "Mie freit daut, daut ekj kaun dit doonen", waut emma daut woat sennen. Daut moakt een gaunzen Unjascheet. Un wan wie woaren onsen Denkjen endren, un ekj well ons Elren bloos Moot moaken, daut wie woaren aunfangen aundasch to räden, daut wie nich woaren sajen, daut du motst dan aul dise Dinja doonen. Daut wie woaren ons Denkjen endren, wie woaren sajen: "Wie haben daut Väarajcht, wie haben de Jeläajenheit, daut wie kjennen aul dise Dinja doonen. Wie kjennen Klock 9 schlopen gonen, wäajen wie kjennen morjen no de School gonen. Un wie kjennen onse Heimoabeit doonen, wäajen wie kjennen mea lieren. Un wie kjennen mea weeten." Nich: "Ekj mott." Weetst du, eenjemol brinjt ons daut faust, wäajen wie motten aule Dinja doonen. Un ekj well sajen, wan wie daut Bilt woaren dreien, wan wie onse Jedanken woaren omendren, wie woaren sajen: "Ekj kaun", ooda "Ekj well", daut woat een gaunz aundret Unjascheet sennen. Weetst du, fa aul junt, dee jie Oabeida haben, du jleichst daut nich to hieren, wan een Oabeida sajcht: "Ekj mott fa die schaufen." Oba wan dee no die kjemt un sajcht: "Ekj frei mie soo, daut ekj kaun fa die schaufen. Maun, daut es mie een Säajen jewast." Ooda wan de Wieet no dän Oabeida kjemt un sajcht: "Mie freit daut, daut du fa mie schaufen deist." Nich daut hee sajcht: "Du motst fa mie schaufen, wan du woascht." No, "Ekj frei mie, daut du kaust fa mie schaufen, un daut wie kjennen toop dit Equipo moaken." Daut woat opp eemol een Unjascheet jäwen, un wie woaren opp eemol eene Generation haben, waut doa woat nich räden: "Ekj mott", oba doa woat sajen: "Ekj kaun." Weetst du, un doa kjemt daut Bilt uk han. Väle, väle Christen, see sajen: "Ekj mott fa Gott läwen. Ekj mott fa Christus läwen, wan ekj nich doo, dan woa ekj veloaren gonen." Ooda, vestost du, waut ekj proow to sajen? Wie motten, wie sent soo, aun ons es et soo nenjeplaunt, daut ekj mott. Un ekj well junt vondoag sajen: Du kaust. Du hast de Frieheit. Du hast dän frieen Wellen, daut wie kjennen fa Christus läwen. Wiels Jesus sajcht, daut ekj well raufkomen opp dise Ieed. Un weetst du, hee wia em Himmel, hee wia doa, wua daut scheen wia, hee wia doa, wua daut perfekt wia. Un hee muak de Entscheidunk un hee säd: "Ekj well." Nich wäajen wie soo goot wieren jewast haben, nich wäajen wie am jeprachat hauden un jesajcht: "Komm rauf", oba hee säd: "Ekj well, wäajen ekj weet, am fält daut." Un hee muak de Entscheidunk un hee säd: "Ekj woa raufkomen ut Leew." Un dit es wua de Jeschicht wieda jeit. Jesus wort jebuaren un hee wos opp soo aus een normala Jung. Un hee wia siene Elren unjadon un hee wond met an toop. Oba wiels hee aunfunk rut to gonen, wiels hee aunfunk sien Ministerio auntofangen, wiels hee aunfunk aul de Dinja to doonen, opp eemol see wie, wua ekj well han, daut wie daut wellen seenen. Un ekj froag bloos, komm met mie, denkj aun die selfst un saj die, daut, wan et nich fa Jesus Christus wia, dan kunn wie nich hia sennen. Oba doa kjeem de Dach, wiels Jesus lenja jegonen haud, wiels hee haud väl Wunda jedonen, dan säden de Schreftjelieede un de Farisäa un daut Jerecht säd: "Wie wellen Jesus dootmoaken." Un Jesus wist, wuarom hee jekomen wia. Hee säd: "Ekj sie jekomen, dee to raden. Ekj sie jekomen, dee frie to moaken." Un hee kjeem rauf un wiels hee toom Enj von sien Läwen kjeem, daut hee kjrieech siene Jinja toop un hee deeld daut met un hee sajcht: "Dit es waut doa woat aungonen, oba siet jetroost, ekj woa oppstonen, ekj woa de Welt äwawennen, ekj woa jewennen." Hee wort faustjenomen, hee jinkj em Goaden nenn un dit es de Pries, waut daut kosten deed, daut wie kjennen frie sennen. Weetst du, wiels Jesus Christus em Goaden Getsemane wia, hee stunt doa aun un hee bäd un hee fruach Gott: "Voda, wan et dien Wellen es, lot dit Kuffel von mie wajchgonen, oba nich soo aus ekj well." Un hee bäd doa un hee kjamft doa un hee säd: "Mien Fleesch well nich, oba Gott, Ekj hab entscheiden, ekj woa daut doonen ut Leew. Un hee kjamft soo sea, daut de Bibel sajcht ons, daut sien Schweet, ooda hee schweet Bloot. Daut es doch nich waut daut sajcht, siene Tronen worden Bloot. Waut hee kjamft doa. Un wan hee daut doa derchjekjamft haud, hee stunt opp un hee jinkj un hee jinkj ver Pilatus. Un am wort doa hanjeschlapt, am wort utjepitscht, am wort vekjielt, am wort vespott, am wort siene Hoa, sien Boat utjerät, am wort em Jesecht jejäft, woo emma wie daut wellen nanen, am wort aul daut Oajchste aunjedonen. Un hee säd: "Aul dit well ekj doonen, wäajen ekj well die frie moaken. Ekj doo dit ut Leew. Ekj doo dit nich wäajen ekj mott dit doonen. Ekj doo dit wäajen ekj well dit doonen." Un wan hee doa ver Pilatus stunt, un hia es daut Bilt von Frieheit, hia es daut, woo ekj daut see, woo Gott ons frie moakt. Un wan hee doa stunt, un wan hee wist dän Pries, waut hee wudd tolen. Un dan sajcht Pilatus, hee fruach de Menschen, hee fruach: "Wäm well jie han, saul ekj frie jäwen? Dän, dee sikj nant de Judenkjennich, ooda Barabbas, Barnabas?" Waut wie seenen hia, de Lied, dee schrieen un sajen: "Lot Barnabas frie un lot Jesus jefangen. Lot am kjriezjen." Un wan wie kjikjen dan, waut daut kosten deed, un wan ekj saj, Jesus, Barabbas, Barnabas, hee haud de Entscheidunk. Hee wia dee, wäa daut vedeent haud. Hee wia dee, wäa doa schuldich wia, dän Pries to tolen. Oba Jesus Christus säd: "Ekj woa diene Städ nämen. Ekj weet daut, daut du best jebungen. Ekj weet daut, daut du kaust nich selfst frie woaren." Un Jesus säd: "Ekj woa diene Städ nämen." Un weet jie, ekj stal mie daut Bilt väa, daut du un ekj sent soo aus Barnabas. Wie sent dee, waut doa schuldich wieren. Wie sent dee, waut doa nich kunnen frie fa Jesus läwen. Wie sent dee, waut de Henj toopjebungen haben. Wie sent dee, waut doa haben aul dise Sind jedonen. Un wie sent doa faust. Un Pilatus fruach: "Wäm saul ekj loosjäwen?" Un dee schrieen: "Barnabas." Un wie seenen, woo Jesus jefangen woat, un woo dis Maun, waut de Bibel ons sajcht, waut doa een Marda wia, waut doa een Onabbrecha Maun wia, waut doa jebungen met de Henj stonen deed, see kjeemen un see muaken am loos. Un hee jinkj mank de Menschen mank un hee säd: "Ekj sie frie, ekj kaun läwen, ekj sie frie." Un doano finj wie nich, daut hee entscheiden deed, daut hee säd: "Dankscheen, Jesus." Hee kjeem nich eemol trigj un hee säd: "Dankscheen, Jesus." Hee sach daut, hee beläwd daut, daut wia wäajen Jesus, daut hee frie wia. Jesus muak am frie, daut hee läwen kunn. Un daut es de Pries, waut Jesus tolen deed fa die un fa mie. Hee jinkj nom Kjriez, hee vegoot sien Bloot, soo daut wie kunnen frie sennen, daut wie kunnen läwen, daut wie kunnen no am komen vondoag. Un daut es, wan wie daut vestonen, waut Jesus daut kosten deed, die mie frie to kjeepen, dan opp eemol dan saj wie nich, daut ekj mott fa Jesus läwen. Opp eemol saj wie, daut ekj well fa am läwen, wiels hee jeef aules. Hee wia wellich, dän Himmel to veloten. Hee wia wellich to stoawen fa mie. Weet jie, wan hee aum Kjriez henjt, daut hee säd: "Ekj stoaw hia fa Johnny siene Sind. Ekj stoaw hia fa daut, waut ekj jedonen hab." Hee säd: "Ekj näm de Städ aun, waut ekj vedeent hab." Hee säd: "Un ekj well han, daut du kaust frie gonen." Un ekj jleew, daut es wuarom de Bibel sajcht en Johanes Kapitel 8, Varsch 36: "Wäm de Sän frie moakt, dee es gaunz frie." Breeda un Sestren, wie sent frie en Jesus Christus. Jesus haft ons frie jemoakt un wie läwen vondoag nich mea. Wie brucken nich jebungen läwen, oba wie sent frie to läwen, wiels hee told dän Pries. Hee wia wellich, dän Pries to tolen. Un hee muak daut frie. Un wie seenen lota, wan wie, wan Jesus met siene Jinja toop gonen deed, un wie haben vondoag de Entscheidunk. Waut jie, du un ekj, wie kjennen entscheiden, aus wie wellen frie fa am läwen, ooda aus wie nich wellen. Wie haben de Entscheidunk. Dit es daut goode Dinkj von Jesus, dit es daut goode Dinkj von Gott. Gott kjemt nich aun un sajcht: "Du motst." Gott kjemt aun un hee biedt aun, hee sajcht: "Du kaust, wes, folj mie no. Mien Joch es leicht un miene Laust", hee sajcht: "Komt no mie, ekj woa junt halpen droagen, wan jie beloden sent, ekj well junt erquicken." Hee biedt aun, hee sajcht: "Ekj hab läwendjet Wota, ekj hab freschet Wota, komt no mie, wan jie darschtich sent, ekj hab eewjet Läwen." Hee kjemt aun un hee biedt aun, hee sajcht oba nich: "Du motst." Hee sajcht: "Ekj beed die daut aun un du best frie, daut to nämen ooda nich." Daut es onse Entscheidunk, aus wie wellen. Un oba wan wie kjikjen dan, waut am daut kosten deed, dan saj ekj, daut ekj well. Ekj well ut Leew Jesus deenen. Ekj well frie sennen. Ekj well nich eena sennen, waut doa jebungen es. Weet jie, woo scheen, daut wie kjennen vondoag frie ver am komen. Wie kjennen ver Gott komen, wäajen Jesus dän Pries betolen deed. Wie haben eene Bejäwenheit, wan Jesus met siene Jinja toop es, en Johanes Kapitel 6, Varsch 66 un wieda, hee prädicht doa, un dan opp eemol fruach de groote Schoa von Menschen veloten am, dan dreit Jesus sikj om un hee dreit sikj no siene 12 un hee fruach: "Well jie mie nu uk noch veloten?" Un dit es, waut Petrus säd, un ekj jleich Petrus siene Auntwuat, hee sajcht: Meista, ooda Jesus, wua sell wie hangonen? Wie jleewen, daut diene Wieed han eewjet Läwen. Weetst du, see hauden doa de Entscheidunk. Jesus fruach: Well jie gonen? Un de Jinja entscheiden, dee säden: No, wie wellen nich, wäajen wie jleewen, daut du hast eewjet Läwen, daut du hast, waut ons fälen deit, du hast waut to beeden, un wie wellen die hinjaraun gonen. Ekj weet, wie seenen aundre gonen wajch, oba wie woaren met die metgonen. Jesus jeft ons een frieen Wellen. Un daut es wuarom wie kjennen frie fa am läwen. Ekj jleich, waut wie finjen doonen en Aposteljeschicht, Kapitel 12, Varsch 6. Daut es fa mie een Bilt, woo Jesus kjemt un ons frie moaken deit. Wiels Petrus doa em Jefenkjnis jefangen es, wiels hee doa faust es. Un de Bibel sajcht ons, daut hee schlapt tweschen een poa Soldoten en de Nacht. Jesus schekjt sienen Enjel un dee kjemt rauf un dee wakjt am opp. Un wie seenen, woo Petrus, ooda de Enjel sajcht: Komm un folj mie no. Un Petrus steit opp un hee trakjt siene Schoo aun, hee deit aule Dinja. Un see gonen bie de Wajchta verbie, de Soldoten, dee bliewen doa schlopen. See gonen bie de Wajchta verbie un de Bibel sajcht ons, wan see bat de Däaren komen, dan moaken sikj von selfst op. Un ekj weet, wie dochten, wie wieren von doa aul wiet, wie hauden remote Däaren. Oba weetst du, wan de Enjel met ons gonen deit, dan moaken de Däaren sikj selfst op. Daut es, waut de Bibel sajen deit. See komen bat de groote iesane Däa un dee moakt sikj selfst op. Un see gonen rut un Petrus woat frie jemoakt. Fa mie es daut een Bilt von woo hee frie woaren deed. Un wie seenen Petrus, dan entscheid hee sikj, wie wellen die foljen. Hee fäld, hee wia jefollen, hee haud jefält Jesus jäajenäwa, oba hee entscheid emma wada, hee säd: Ekj well Jesus foljen, wiels ekj jleew Jesus, un ekj weet, waut hee jetolt haft fa mie, un ekj weet, waut am dit jekost haft, un ekj well am deenen. Weetst du, Jesus haft dän Pries betolt, soo daut wie kjennen frie läwen, daut du un ekj kjennen frie sennen un daut wie nich brucken jebungen sennen. Jesus kost daut sien Läwen, soo daut wie kjennen vondoag frie fa am läwen. Weetst du, de Unjascheet es, wan ekj mott fa am läwen ooda wan ekj well fa am läwen. Wan wie motten Dinja doonen, dan jeit daut schlajcht, oba wan ekj well, wan ekj opp eemol well Sindach no de Kjoakj komen, wan ekj well aul dise Dinja doonen, dan jeit daut sea scheen. Dan woa ekj jesäajent, dan es daut een Säajen. Weetst du, daut es soon Säajen, wan wie kjennen frie fa Jesus läwen un wie kjennen, wiels Jesus haft dän Pries jetolt, daut wie sent vondoag frie. Weetst du, daut es soon Säajen, daut wie kjennen vondoag en siene Leew gonen. Un ekj docht aun, weetst du, hee haft ons frie jemoakt von Vegangenheit, hee haft ons frie jemoakt von Angst, hee haft ons frie jemoakt von Sind. Hee haft, ekj weet nich, von waut hee die frie jemoakt, oba ekj sie secha, daut wan wie trigjkjikjen, daut Jesus Christus haft die frie jemoakt von väl Dinja, wua wie eene Tiet jebungen wieren, wua wie nich wisten, wua wie wieda wudden komen, oba Jesus kjeem rauf un hee muak ons frie. Un vondoag han du un ekj de Jeläajenheit, am frie to deenen. Wie sent frie, am to foljen. Wie sent frie, am to leewen. Wan wie frie sent, am to leewen, daut es, wuarom wie rutgonen. Daut es, wuarom wie aus Kjoakj sajen, ons Roop es, Gott leewen un Menschen deenen. Daut es, wuarom wie aundre Lied leewen. Daut es, wuarom wie wellen dise Omjäwunk met Leew deenen. Wie motten nich. Oba wie sent jeroopen, daut frie to doonen. Wie kjennen daut frie doonen. Wie kjennen rutgonen un wie kjennen dise Omjäwunk sajen, Jesus haft ons jeroopen toom frie deenen. Un daut es, wuarom wie daut doonen. Daut es, wuarom wie rutgonen un Lied leewen, waut veleicht kjeena leewen wudd. Daut es, wuarom wie no de Städen foaren, wua kjeena wudd han foaren, wäajen Jesus haft ons frie jemoakt un wie kjennen doa han gonen. Ekj well die bloos Moot moaken, ekj well die bloos rutfodren, daut wie woaren dän Unjascheet moaken. Daut wie ons woaren unjarenaunda leewen. Nich wäajen wie motten, oba wäajen wie kjennen. Wäajen Jesus ons jeleeft haft un wäajen hee ons soo goot es. Un daut jeit soo scheen, wan wie kjennen. Weetst du, wan wie kjennen aun Mission Trip foaren, wan wie kjennen no de Kjoakj foaren, wan wie kjennen no de Nobasch goode Dinja doonen, wan wie kjennen no daut Nobadarp goode Dinja, daut es een Säajen. Un dee Lied, wua wie daut woaren to doonen, dee woaren sajen: Ekj well daut, waut du hast, wäajen ekj feel daut, du deist daut nich wäajen daut du motst, du deist daut wäajen daut du west un daut du Leew hast. Ekj well schluten met dit. Ekj hieed eene Jeschicht, eene woare Jeschicht von Abraham Lincoln. Un ekj jleew, wie kjanen am aula un wie hieren väl Jeschichten von am. Un to dän Dach, wiels hee läwen deed, dan wia daut sea Mood, daut doa wudd een Utroop sennen, wua doa wudden Sklowen vekoft woaren. Un ekj jleew, ons es daut aula bekaunt, daut doa worden Sklowen wieren doa. Un dan seenen wie, daut mieeschte wudd beeden fa an, un dan wia daut sien Sklow, un dee wudd dan sien Läwen lang komen deenen fa am. Buta hee wudd entscheiden, dän veleicht wieda to vekjeepen, ooda waut emma wudd sennen. Oba aulmol de Idee wia, daut wan du die een Sklow kjeepen deetst, dan haudst een Deena, waut doa must bie die bliewen. Daut Jesaz säd, du motst bie dän Wieet bliewen. Du motst doonen, waut hee sajen deed. Daut wia nich soo, daut ekj kaun, ooda ekj well. Abraham Lincoln es opp disen Utroop un hee sitt dise Mejal doa un hee kjeft dee. Un wan see dän latsten Bot, wan see jesajcht haft, daut jo, hee schrift Scheck ut, ooda betolt, waut emma daut to dee Tiet deeden. Hee dreit om un hee jeit doa wajch. Un dise Mejal, dee kjemt am hinjaraun un sajcht, dee sajcht: "Ekj mott die hinjaraun komen, ekj mott nu, dus ekj well nich, ekj mott nu met die metkomen." Un see kaun dän nich lieden, wiels see weet, waut Sklowarie es. Dit es nich, fa äa es daut nich framd. Un see jleeft bloos, daut es nu noch een Boss, waut äa jekoft haft, mol seenen, waut see doa woat beläwen. Jlikj doa wia daut, du wurscht sea schaufen, du wurscht aule Dinja doonen, waut sest kjeena well doonen. Un de Mejal fruach: "Waut jeit aun? Waut saul ekj doonen?" Abraham Lincoln blift bloos stonen un dreit sikj om, sajcht: "Du best frie." Un hee jeit wieda. Un de Mejal, dee kjemt am wieda hinjaraun un sajcht opp eemol: "Dus waut saul ekj doonen? Waut meenst du?" Abraham sajcht: "Weetst, du best frie." Un dan jeit hee wieda. Un äwa däm, see blift wieda hinjaraun gonen, wiels daut Jesaz sajcht, du motst, un see mott jehuarsom sennen. Un opp eemol fruach see: "Waut meenst du, ekj sie frie? Du meenst, ekj sie frie, ekj kaun doonen, waut emma ekj well doonen? Du meenst, ekj sie frie, ekj bruck nich met die metkomen, wan ekj nich well?" Lincoln blift stonen, hee sajcht: "Krakjt daut es, waut ekj meen. Ekj hab die jekoft, daut du frie best. Du kaust nu doonen, waut emma du west. Du kaust gonen, wua emma du west. Waut emma du west doonen met dien Läwen, du best frie. Du best nich mea een Sklow. Du kaust gonen. Waut emma du fa Pläne hast fa dien Läwen, doo daut." Un hee jeit wieda. Sent noch eent jegonen, un de Mejal kjemt hinjaraun, eemol sajcht hee: "Weetst waut, ekj hab äwa jedocht, wan daut es, waut du meenst, wan daut es, waut Frieheit es, weetst waut, dan hab ekj nu jeentscheet, daut ekj well bie die bliewen. Ekj well die deenen." Un ekj docht, un daut es een Bilt, waut Jesus Christus fa ons deed. Jesus told dän Pries. Un hee säd: "Wie sent frie." Un wan hee ons haft frie jemoakt, kjenn wie vondoag entscheiden, wie kjennen sajen: "Weetst waut, Jesus, wan du aul dit, wan du dän Pries jetolt hast fa mie, wan du betolt hast, daut ekj nich bruck no Vedaumnis gonen, ekj well die deenen. Ekj well doa sennen, wua du best." Weetst du, Jesus haft een gooden Plon fa dien Läwen. Hee haft een Ziel fa dien Läwen. Hee haft een Plon fa diene Famielje. Un Jesus sien Plon es, daut hee well haben, daut die saul scheen gonen. Daut du saust een Dach doa sennen, wua hee es. Hee well nich haben, daut wie sellen irjentwua auleen sennen. Hee well haben, daut wie sellen doa sennen, wua hee es. Un hee told dän Pries un wie sent vondoag frie, fa Jesus to läwen. Du motst nich, oba du kaust. Un ekj well die vondoag bloos Moot moaken, daut wie woaren entscheiden, ut Leew fa Jesus to deenen, ut Leew am nofoljen. Wan wie daut woaren doonen, dan opp eemol woat Kjoakj eene aundre Sennunk haben fa ons, opp eemol woat Famielje een aundret Bilt haben fa ons, opp eemol woat de Omjäwunk aundasch lopen, wan wie woaren met de Uagen von Leew aunkjikjen, met de Uagen von, daut ekj kaun dise Omjäwunk deenen, nich ekj mott, un ekj kaun fa Jesus läwen. Hee haft ons frie jemoakt un wie sent vondoag frie. Weetst du, Paulus sajcht, wie woaren de Frieheit nich brucken toom sindjen, oba wie woaren de Frieheit brucken toom ut Leew fa am